Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sanātanā cittā tisaraṇasaraṇā, ittha lokaṃ nireva. Ye sanātanā cittā tisaraṇasaraṇā, ittha lokaṃ nireva bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āraṇu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetu munivaravacanaṃ sotumaggasamagā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ mayhaṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādārahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sabbā ca loke devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, dīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā jaṇhati-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi icchatiriccasūkara-mahiṃsa-rakkharakkhasādī nānappattato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ် Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi jinesu sasevakā sotthānaṃ nānādikiccāni aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahittatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhantārāṭṭhiyā bhikkhantavāna kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, āgañchuṃ sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā micchāvādā ca saramā, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ dasa katañca dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo ti samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ puratthacariyāti tisso cariyāyo majjhimābhāve gabbhāvakkantiṃ cāre abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke Māravijayo sabbaññutañāṇaparivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇehi āvajjetvā Vesāliyā tīsu pākārantesu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmānaṃ nassantupaddavā viya kāruññā cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye bali. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ. Na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā cattāri etāni yugāni honti. Te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yadidaṃ khīṇaṃ paṭhavī seso siyā sthūpe vātarīya samāgatabhyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni na kiñcāpi honti bhusaṃ paramattā na te bhavaṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya niyyānikaṃ buddhānaṃ saṅkhātaṃ diṭṭhivicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadahaṃ kiñci catūhapāyehi vippamutto sañcappi tāṇāni appamāṇato idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā appamāṇato tassa paṭicchadāya passa diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vandāmahe bhikkhave me raṭṭhapositake khemānamāse paṭhamasmiṃ kheme tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesari nibbānagāmiṃ paramaṃ hitaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesari idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuttā parittā အသို့မြတ် Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ yañci ceva anurujjhanto yathāyameva matandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yassa sammappattā abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā thīnā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā. Ye vā dve vadanti avidve, abbhurā vā sambhavesī vā, sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanāpaṭisarasañca, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Pahāya tāniyyaṃ buddhamarosaṃ, ekaṃ buddhamanurakkhema. Evampi sabbabhūtesu, mānasamvare aparimāṇaṃ, mettassa sabbalokasmi, mānasamvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ anisinno va, sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satimaṭṭhāya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Gaṇhatūparittañca domyaṃ, sabbasīvisajātīnaṃ, dibbamanāgaraṃ vihāya, nāsepī visaṃ ghoraṃ, sītesapi parissaraṃ. Anāgetamhi sabbattha sabbadā, sabbapāṇinaṃ sammāsomhi nivāreti. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, iriyāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, nānāgottamakehi ca pādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mamaṃ apādako iti mamaṃ iti dvipādako, mamaṃ catuppado iti mamaṃ iti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇhatūpaṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ. Morasūparittañca domyaṃ, pūjetaṃ bodhisampāde, nibbindaṃ moraroniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattavanejaraṃ. Sīlaṃ varamānāpi, neva sakkhiṃsu gaṇetu, brahmamānanti akkhātaṃ. Parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā, parissavanto paṭhavīsabbāso, taṃ taṃ namassāmi parissavantaṃ paṭhavīsabbāsaṃ, te ca gotā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esaraṃ abhayataraṃ. Cakkhumā ekarājā parissavanto paṭhavīsabbāso, taṃ taṃ namassāmi parissavantaṃ paṭhavīsabbāsaṃ, te ca gotā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vattasūparittañca domyaṃ, pūjetaṃ bodhisampāde, nibbindaṃ vattacchādiyaṃ, sīsena dāvaggi mahāsattaṃ uppajjati. Tejasā sārīputtassa lokanāthena bhāsitaṃ gabbhadhāriṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃsujayānuddayā, tena tejena gāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamohattara tejagiriyapakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjati soḷasa karīsāni udakametvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi, esā me tejapāramī. Vattasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tacchakasūparittañca domyaṃ, yassānussare tenapi aṭṭhānikapi pāṇino patiṭṭhaṃ paṭiggahessati bhūmiyā viya sabbadā. Sabbupaddavajālamārakasorātisambhavakaraṇaṃ nānāsamudānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Purappubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamīto deve tāvatiṃse āmantesi. Tace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayā vā chambhitattā vā Lomahaṃso vāmāsi vata smitu me dhajaggaṃ loke atthamaṃ vā dhajaggaṃ loke anāyaṃ vajjati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā sopi essati. Dussi me dhajaggaṃ loke attha attha pajāpanissā devarājassa dhajaggaṃ loke attha pajāpanissā ivo devarājassa dhajaggaṃ loke anāyaṃ vajjati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā sopi essati. Dussi pajāpanissā devarājassa dhajaggaṃ loke attha attha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ loke attha varuṇassa ivo devarājassa dhajaggaṃ loke anāyaṃ vajjati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā sopi essati. Dussi varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ loke attha attha isāsanassa devarājassa dhajaggaṃ loke attha isāsanassa ivo devarājassa dhajaggaṃ loke anāyaṃ vajjati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā sopi essati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devanammīnassa dhajaggaṃ loke attha pajāpanissā vā devarājassa dhajaggaṃ loke attha varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ loke anāyaṃ vajjati isāsanassa vā devarājassa dhajaggaṃ loke anāyaṃ vajjati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā sopi etapi no vipariyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devanammīno avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī uttarimandibalahīti. Esaṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Dassetumpakkaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye anussayeyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama evaṃ bhikkhave anussaraṃ nāyaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā sopi essati. Dussi maṃ anussareyyātha, atha te maṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ evaṃ bhikkhave anussaraṃ nāyaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā sopi essati. Dussi dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ evaṃ bhikkhave anussaraṃ nāyaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā lomahaṃso vā sopi essati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abbhiyū acchambhī anutrātī apalāyīti. Idaṃ kho voca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugata aṭṭhaparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhū anussaretha sambuddhaṃ, paraṃ tuṇhākā no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokasena narāya samānā, dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammasaṅghañca bhikkhū bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na essati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭhānāṭiyā sutto myāyi appasannehi nāthaṃ sāsane sādhusammante appanussehi saddhehi saddhā kimbhisakkāribhi parittānaṃ cālassānaṃ hiṃsā rājagottiya yaṃ tiṭṭhati mā ve vo parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi ca namatthu sabbabuddhānuggāmino. Vessabhussa namatthu nāsaṅgassa sabbadhino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuḍḍhimato kassapassa ca namatthu upavhayantassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccappuruṣassa sirīmato yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassiṃsu te janā apisuṇā hāmantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradā. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā sabbe dasabalabhedā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ sīhanādaṃ dadanti te parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivatiyaṃ upaethā buddhā dhammehi yathārasāhi nārakā paṇītā rakkhaṇūpetā sīlānubhijānātharā. Brahmā pavāraṃ suppabhā, sabbe te munigunuttarā, mudhā sabbaññutaṃ, te sabbe khīṇāsavā-āsīnā, mahāpabhā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā, thiyā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā parisitthā, sattā rāṇinā samānā, kaṭibhātuṃ etassa, saraṇassa hitesino. Ṭhātu okāsaṃ lokassa, sabbe ete parāyaṇā, sesāhaṃ sirasā pāde, vandāmi purisottame. Vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate, saraṇe āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu, buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvā rakkhito santo, mutto sabbaparehi ca. Sabbarogo vinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettapālena ca, tepi amanurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Koratimasmiṃ pāke sārīputto metteka, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ pāke sālīdevā metteka, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ pāke sālīnāgā metteka, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ pāke sālīnāgā metteka, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā, vasantā ete sāsane, tepi amanurakkhātu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa, niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyaṃ suttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṅgulimālasutto မြတ်ကြီး parittaṃ. Yaṃ panāraddhaṃ nisinno ṭhānadhovanaṃ, udakaṃ vināseti sabbaveramatikkantaṃ. Sotthinā gabbhavajjanā ye ca sāsane sthite ṭhāne, te aṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Gabbhadhāraṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yadiyaṃ yato abhinandiyañāṇaṃ, ajātiyaṃ jāto nābhijānāti, bhedesi sabbānaṃ jīvitavārupetaṃ, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuppaṭiyo အထု မြတ် saṃsāre, saṃsārasaraṇaṃ sabbadukkhā vināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenābhipatane, bujjhitvā rajimethassa dibbā mudhā gotama, jātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayā gatā. Evamādiguṇūpetaṃ nāgaguṇasaṅghaṃ, oḷātañca imaṃ manaṃ bojjhaṅgeca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pubbaṇhasuppaṭiyo အထု မြတ် Yaṃ dunnimittavamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittavamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittavamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sattā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayohotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse buddhavipukkare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbabhāgasuttaṃ niṭṭhitaṃ.